commencer par les, les patates douces et le poulet, c'est le plus long à, à cuire. Je vais vous montrer comment je fais une petite recette assez sympa. Souvent, les gens sont assez vite dégoûtés des patates douces, ils font ça à l'eau, etc. Donc, moi, je fais ça au four. Ok, donc maintenant, on est arrivé à l'appartement. Comme vous pouvez le voir ici, on a toutes les courses qu'on a faites tout à l'heure. Je prends un citron pressé dès que je me réveille le matin. Comme je vous ai dit, c'est très bon pour l'acidité, la digestion, réguler le pH dans le sang. C'est vraiment très bon. Donc là, on va commencer avec les patates douces. Alors je commence avec ça parce qu'en fait, tout simplement, c'est ce qui prend le, le plus de temps euh, à cuisiner. Alors on va commencer par éplucher les patates douces. Toujours très important de les éplucher parce que... On ne digère pas du tout la peau des patates. Là, je prépare ma nourriture pour demain. Donc, comme je vous ai dit dans la précédente vidéo, je, fais du, euh, je, cycle, mes, je cycle mes glucides. C'est-à-dire que je fais par exemple là, en ce moment deux jours très bas en glucides, un jour très haut. Donc, demain, c'est un jour haut. Donc, je vais manger euh, 600 grammes de patates douces. Donc, comme vous pouvez le voir, ça va faire pas mal de patates. En fait, ce que je vais venir faire, tout simplement, c'est que je vais donc là, éplucher mes patates. Donc, je les coupe, vous voyez, en deux au moins. Pas que ça soit trop, euh, va en trois. Pas que ça soit trop épais, parce que sinon, ça met vraiment beaucoup, beaucoup de temps à, à cuire. Là, j'ai préchauffé mon four. J'ai préchauffé mon four à 200 degrés. Et en fait, je vais faire venir cuire les patates pendant 45 minutes. Et je vais mettre de la cannelle dessus juste avant. Et vous allez voir que ça va donner un petit, euh, un petit goût sucré à la patate, ça va vraiment être super bon. Mes patates, 400 grammes, donc ça ça va être pour un repas. Je les mets bien d'un côté de la plaque, parce qu'après à côté je vais faire un autre repas. Voilà, donc là on a 200 grammes de patates de l'autre côté. Voilà. Voilà, et environ 35 à 45 minutes de, de cuisson. Ok, donc là maintenant on va passer au poulet. J'aime beaucoup aussi faire le, le poulet au four, c'est beaucoup plus pratique, beaucoup plus rapide que de faire à la poêle. À la poêle, souvent le poulet il est vraiment très sec, c'est vraiment pas, vraiment pas bon. Donc là demain, parce que là en fait au supermarché il n'y avait pas de poisson, il n'y avait pas de poisson frais, donc j'ai pris que du poulet. Donc demain j'ai deux repas avec des œufs, deux repas, enfin quatre repas avec euh, du poulet, ce sera deux repas avec 300 g de poulet et deux repas à 250 g de poulet. Donc ce qui nous fait un total de kilo 1 ,1 kg de poulet. Voilà, 300. Là déjà on a un repas. Là on a un autre repas à 250 grammes qui est prêt. Je vais le mettre juste à côté. En fait, là, si vous voulez, je vais mettre mes deux filets de 300 g et là, les deux filets de 250 g. Comme ça, en fait, ce qui est pratique, c'est qu'après la cuisson, j'ai pas besoin de repeser quoi que ce soit. Tout sera, tout sera déjà prêt. Une portion de 250 g. J'ai des jours très bas en glucides et des jours très hauts. Alors, pourquoi faire ça Parce qu'en fait, tout simplement, la plupart des, des personnes qui font une diète, qui font la même diète toute la semaine pour essayer de, de sécher, le problème c'est qu'au bout d'un moment on a en fait notre taux de, de leptine, ça en fait c'est ce qui s'occupe de notre métabolisme dans le corps, qui commence à se euh, faiblir entre guillemets, à diminuer. En fait on a la même diète, etc. On mange la même chose tous les jours mais on, on perd plus de poids. Donc en fait euh, ce qu'il faut faire pour relancer ça, c'est manger beaucoup de glucides ou certains, comme font, comme font certains, pardon, faire euh, un cheat meal. En fait, le principe du carb cycling, de, de coupler, de faire des jours hauts, des jours bas, pardon, bah, ça va nous permettre, en fait, de toujours garder un taux de leptine très haut dans le sang, dans le corps, et donc du coup, on n'a pas besoin de faire de cheat etc. On continue à sécher sans faire d'écart. Donc c'est plus qualitatif. Alors voilà, le poulet, c'est bon, on a fini. Des épices comme ça vous en avez en France un hein, lacet polonais mais c'est assez facile à trouver comme je vous dis dit par contre faites attention parce que il y a pas mal de pas mal de sel à l'intérieur donc faites juste attention après avec votre consommation de, de sel donc on va embêter vraiment un tout petit peu après bah, c'est très simple pour euh, pour la cuisson si votre four il est à 200 degrés voilà comme là en ce moment vu qu'on fait les patates et ben pendant 18 18 minutes environ 20 minutes, ça sera prêt. Ce qu'on peut préparer c'est les légumes, les asperges. Donc les asperges comme je vous ai dit, c'est vraiment un légume que j'apprécie beaucoup. C'est diurétique, antioxydant. C'est aussi très bon pour le muscle parce que ça contient un acide aminé, je ne me rappelle plus le nom, excusez-moi, mais qui est aussi très bon pour la construction musculaire. Donc là, demain, je vais consommer 4 repas avec 50 grammes d'asperges, donc ça fait 200 grammes. là, on a 171, 190, 207, voilà. Ensuite, je vais vous parler des, des suppléments que je prends en ce moment pour la sèche, surtout. Donc dès que je me réveille de, le matin, je prends un checker de whey isolate. Alors pourquoi Alors tout simplement parce qu'en fait, euh, vu que vous venez de dormir pendant plus de 8 heures, vous avez rien mangé, etc. Donc le matin, en fait, c'est bien d'avoir une source d'acide aminé rapide dans le sang, dans le muscle. Donc c'est pour ça que je prends une whey isolate. En plus, la qualité, c'est microfiltré, c'est vraiment d'une meilleure qualité pour la digestion, etc. C'est vraiment bien. J'en je prends, prends aussi en post-entraînement, 30 grammes après l'entraînement. Ensuite pour ce qui est du reste, j'ai du alpha lipoic acide, du ALA, Donc, en fait ça c'est un antioxydant euh, très puissant mais c'est aussi euh, un régulateur de glucose. Donc qu'est-ce que ça veut dire Ça veut dire que ça va nous éviter de faire des pics euh, d'indice glycémique, Donc, ça c'est très bien aussi. Dans la même gamme, ce que je couple avec le ALA en fait, je prends la même chose que en même temps, pardon, que le ALA, je prends du chrome. Chrome Active. Donc, ça, c'est une gamme de Olympe qu'on va bientôt avoir en France. C'est une gamme en fait de pharmacie, qualité pharmaceutique. Il y aura du chrome, mélatonine, zinc, tous les petits suppléments en fait euh, qu'on peut, euh, qu peut trouver ailleurs. Bon, on aura tout d'abord touché Olympe, c'est vraiment très complet. Donc, le chrome, pareil, je prends 400 microgrammes, donc deux, deux tablettes. Pareil pour ALA, c'est du 200 mg et j'en prends deux. À chaque fois. Donc, ça, c'est bien en fait de les prendre justement avec un repas où vous avez beaucoup de glucides, hein, forcément. Ensuite, le zinc, que je prends au petit-déjeuner ou avant de me coucher si vous n'avez pas de ZMA par exemple. Donc, ça, le, le zinc, c'est vraiment très bon pour euh, la thyroïde, la testostérone, etc. Ça, ça gère vraiment tout au niveau métabolisme, c'est très important. Ensuite, je prends du détoxide. Alors, détoxide, c'est très bon pour le foie. Il y a vraiment de très bons ingrédients. Je prends ça aussi euh, très souvent en préparation vu qu'on mange beaucoup de protéines, c'est vraiment, vraiment pas mal du tout. Ensuite, dans la même gamme que je vous disais, Olimp Labs. Donc ça, c'est la mélatonine. Donc ce qui est très intéressant aussi, c'est des, des cachets d'un milligramme. Donc vous pouvez vraiment gérer euh, quelle dose vous voulez prendre, etc. C'est vraiment sympa. Donc la mélatonine, en fait, c'est tout simplement l'hormone. Euh, du sommeil, hein, c'est ce qui euh, s'active en fait, votre corps va commencer à créer de la mélatonine. Euh, quand il va commencer à faire noir, vous allez commencer à être fatigué, etc. Donc en prenant en plus de la mélatonine, c'est là où vous allez voir un sommeil un peu plus profond. Ensuite je prends bah, forcément des oméga 3. Donc comme vous pouvez le voir là j'ai coupé en fait, hein, j'ai pris euh, c'est les oméga 3, comme vous pouvez le voir avec le détoxide, j'ai pris les cachets juste pour, euh, pour ce week-end en fait. Donc c'est ça qui est intéressant aussi avec les, les compléments Olympe, c'est que voilà, vous pouvez couper, juste prendre ce qu'il faut pour, pour la période de temps où vous partez, donc c'est ça qui est intéressant. Euh, pour les oméga-3, bah, tout simplement, hein, des bons lipides, euh, EPA, DHA, très très, très, très bien, prenez-les avec des repas où vous mangez beaucoup de lipides. Pareil, je prends aussi des vitamines le matin, j'ai malheureusement pas la boîte sur moi, mais je prends les vitamines de chez Olympe aussi, ce qui est très bien avec les vitamines de chez Olympe, c'est que c'est séparé en deux. C'est-à-dire que vous avez les vitamines d'un côté et les minéraux des autres, de l'autre. Et donc vous pouvez vraiment doser comme vous voulez vos, vos vitamines. Je trouve ça super intéressant, surtout au niveau côté minéraux, euh, même pour les vitamines, si vous voulez prendre un gramme de vitamine ou moins. Comme je vous ai dit, je prends du riz complet. Demain j'ai deux repas de 150 grammes chacun de riz cru. Donc ça va nous faire un total de 300 grammes bon, en fait j'ai pas besoin de le peser parce que c'est 4 sachets de 100 grammes donc j'ai utilisé trois sachets ça fera l'affaire Ok les amis, donc là on est bon pour le poulet. On va vérifier, c'est parfait. Vous voyez là le poulet, du coup juste un coup de couteau, c'est bien tendre, c'est super. Ensuite pour ce qui est des patates, on est bon aussi. Mais attention les patates, faut pas trop les laisser sinon ça va, ça va brûler, et ça va pas être super bon. J'avais mis. 250 g de ce côté, 300 g de l'autre. Les deux portions de 250 g de 300. Donc 400 g de patates, là comme ça, de patates douces, ça fait 80 g de glucides. 100 g de patates douces, c'est 20 g de glucides. Ensuite pour le poulet, 300 g pesé cru. Ça fait 60 grammes de protéines. Donc là, on a un bon repas. Hein. Comme je vous ai dit, je suis en recharge. Donc on a vraiment tout ce qu'il faut. Protéines, glucides. On va rajouter les asperges par après. Et donc les 250 grammes de patates sont avec un repas aussi à 300 grammes de poulet. Alors pourquoi cette légère différence C'est que tout simplement le riz complet est beaucoup plus protéiné que les patates douces. Donc c'est pour ça que j'ai un peu moins de poulet pour ces deux repas-là. Donc là voilà, je divise en quatre tout simplement pour mes, mes quatre repas. Je sais à peu près ce que ça fait, mais bien sûr vous pouvez peser, hein, ça fait 50 grammes. 50 grammes chaque repas. Donc 150 grammes de riz cru. 100 grammes de riz cru déjà, ça nous fait 80 grammes de glucides. Et là, on est à 150 par repas. Donc, ce qui nous fait 120 g de glucides par repas. Et voilà, comme vous pouvez le voir, on a nos 4 repas qui sont prêts. Alors, bah, ça m'a pas pris longtemps. Hein, ça ne m'a pris même pas une demi-heure, sincèrement. N'oubliez pas de saler vos repas. J'ai deux repas aussi où je vais mettre un petit filet d'huile d'olive dessus pour avoir un petit peu de, de lipides quand même. Ensuite, comme je vous ai dit, je mange 6 repas par jour. Mais là, il n'y en a que 4. Pour les deux autres repas, c'est tout simple. Je fais. Euh, 300 g de blanc d'œuf et un œuf entier pour le petit-déjeuner. Et le soir, avant de me coucher, je fais 450 grammes de blanc d'œuf et un œuf entier avant de me coucher avec de la salade. Le matin, au petit-déj, j'en rajoute des myrtilles et en fait, je fais la crème de riz. Pour la crème de riz, en fait, c'est tout simple. Comme je vous ai dit, vous pouvez trouver ça dans le rayon bébé. C'est une simple poudre en fait, une poudre un peu comme, comme de la protéine. En fait ce que vous faites tout simplement, Alors vous pouvez voir la, la texture un petit, peu, un petit peu neigeuse du produit. Donc je vais vous montrer comment préparer cette crème de riz. Donc là j'ai un thermos tout simple. Donc vous faites chauffer de l'eau dans une casserole. Donc là, vu que je suis en sèche, je vais mettre 60 g. Donc là sur 60 grammes, on est environ à je vais dire, 50 grammes, un, un peu moins de, de glucides. 45 g de lucide. Donc vous voyez déjà quand même, pour 60 g de produit, c'est quand même déjà super super consistant. On voit qu'il y a de l'épaisseur. Donc ça, c'est très bien pour remplir l'estomac. Ensuite, je vais venir ajouter de la whey. Donc là, on est sur 30 g de whey isolate. Ensuite, voilà, en plus, on veut quelque chose de compact. Moins on rajoute d'eau, plus on veut quelque chose de vraiment un peu plus liquide, plus on en met. Bien sûr, rajoutez, euh, rajoutez un sachet de sel hein, quand, quand vous faites, surtout si c'est pour avant l'entraînement. 45 g de glucides, 30, 35 g de protéines. Vous pouvez rajouter des, des myrtilles. Comme je vous ai dit, c'est peu calorique quand vous êtes en régime. C'est un bon antioxydant, c'est vraiment un bon sucre. Ok, donc là, en fait, je vous ai montré pour demain moi, ma journée de recharge. Donc, c'est une journée à plus de 5000 calories. Je fais 600 grammes de glucides, 380 grammes de prot, et 70 grammes de, de lipides. Donc ça, en fait, ce que j'ai gardé, ce que j'ai fait, c'est que j'ai gardé, quand je fais mon jour de recharge durant ma sèche, c'est que c'est la même diète que ma diète de prise de masse. En prise de masse, je mange ça tous les jours. Je suis à plus de 5000, 6000 calories. Ça dépend des fois quand je fais des petits extraits, etc. etc. De, de calories. Après quand je réduis les calories par exemple aujourd'hui, là aujourd'hui j'étais en jour bas, là je suis à environ 2000 calories de moins, donc essentiellement des, des glucides, euh, sur ma journée. Donc, voilà, comme je vous ai dit, ma, ma diète de prise de masse, ça reste très basique, c'est beaucoup de, de riz, de patates douces, énormément de glucides et de protéines. Un petit peu de, de lipides bien sûr. Ok les amis, c'est parti pour l'entraînement. On va faire les pecs aujourd'hui.